Tapos ka na? Ha? Ano, CR? Ano, CR? Ito sinambag mo. 5 years old ko yan nag-start. Ma'am pa rin tawag sa'yo.